mwancho murireya niko na wakiringa mbya muna senge nchoko rebere byago ne chinga kicha kwendera gusanga amone nchokera chingaki nchasa muretane niko nkuru kunyupto Dennis gosena bwancha mundangeri kukuri kunto kode niko na kwarene ase chinse chigacha bono murago bayiga egere nkumanya samungana lya twikire ACMS wekera bono iga kurwa ase kanyo ya Kenyambi ekikego toka ase location ya Bumwanda bugia kumugodi account ya Kisi ase enka ya Kenanda niko bone segi amune minano ebwatetense kegima yesa mwaka Kenanda asire bugima bwaye korengana ni amote buna yatwerera kurwa ase enkeyo niko tubikana buno mwaka Kenanda niko abwate abakungu babere wasabaswati babere awone kerabone igabatere iwana yotekere gutindeka mwaka ya Kenanda kurende ase enyumbe nene yabekiru ensemo asogota ene kya gutindeka mwaka ya Kenanda ase batebere buna nigo enyumbe nke yemugete editukurigoro weka ase nkendu eri tukurusya umubere bu mwaka Kenanda nagocha komwenya egento kyabwererete ko imuke liberera neri ororocho ase enka yo yenyumbe nke na wekera abantu gotama goti kumubero yonse awasibe mugeti mubero yina kunyere ni weka ase nkendu eri gocha koyaganjana amangana yiga na kwanike buna bachi gutine ko mwaka ya Kenanda ase nchera ya masikani Tona bayigo niko enke ya twere buna niko banya chika kichinko nkima kukugayana amangana yiga gati ya enyombe nene amane nyombenke asiba tebere buna niko mugambi wensemeyo angire ko bayikange na anene muno kwaneke buna mungana yiga ngochokea nare gositisege chengo chikokea na chire igendo kiba tebere buna niko basabire serikali ya swimi na kubakonya awasiba tebere buna niko mugambi abatukutire na gotabategerera asachire asegwika ase enyombenke na kuiwera kiriba kubate bikorengana umuntu robotiro abakorene na koreganira mungana yakurwa ase chinseme chiga tatonyanyore asenchera yoboikirano yatanga rukumeli Kenanda igomo gakuye kare twachage kunywamana twachage tubugimo bakongo gocha tomanyete nere biya togotebererania igaikenga kya kunywama nche nachi kumugo koraki abantu nabakanywa kurukare tore nere biya igacha igaikenga ki mwako ibana akayongera bweka akagenda awi sa ring abu goroti ugo singatigara kwa bagaiga ngatabata imangana jetiganya kabera iga amaya yayo rwarire jetinya ntwanga ini abatoramo urwarire ekara rwarire timwangeti ono bamanya goika abu sa chete bakani bari ngatari koretuga tutangaine ina kwete inkwete chino mga konenta gitendo rega mororega tomanya totigane na baro jena mosereti etu arenge nere biya hanya ndiyo monta ko ko tarenga uyinta sereti iguna tu arenge iguna tu ajage to bugima gocha muya tu arenge paka wona go buna kwete na batore biya ne wane nyombe yende ay korengere ko ngi go kubuna njabana timanyeti na rango bonna ki inki to ko buna kende nke itoko muno mwiburi yo minera mwana wetu nane nabotogo kwanania nabotoramo lakini asiama yo muntu tokumanya mbona mangana chite konjo mbiya mono abararia asamaria tane laicha nyamweya echiema ya community policing bonchari ase kinyorondu etege kurukubogia kumuward Bumwanda location ekenyore kasobo kumuborege kuruku Kenyambi ekegana kyo omugaga Kenanda maremu ateneneire buno mutureti bwekenyoro bono omugaga oyo rwarira amatuka machambe nyore bune kemira kiri kyo mugusi basacha nko nyoma bare bakungu gwetania yo mabaka batano nyore njengo kwana nje nimbwate babiri batatu tokumanya abande mbaribya bare gukimagaga bono togo kwanire kenyore ko mugaga orarire egara ararire kifamily kyaye nchirororo bona mangana ya aragambiru kurwararete obisi yo mu chief Dennis Onchumi ekera agambiru mona bagaka baikaransire nyumba 10 nabekenyoro bonse bakwanire bona kero mugaka ararire nabwata abanyina baye nande bare moyo bonse mongino monene noare mongino moke noare nande abantu obwate chinguru bona nabana abarubumba rororo bone kemire kegiachire kegota bunankweni ware nyombenke tinda amanya gekogera bagaka ba matundura bagoteba ngura abare elder council ya mugusi koro kyabagusiye kemira koro kina cy'abantu bakanyura mariyo nyone kirongori nabakonywa abantu basike chifamily ikibago toeresa mangana maya bono gabo nchari aseke nyoro kya Kenyambi
bomwanda location bomwanda sub location amangana ya gurororo tugo sabelda kanso nerororo mutakwe sokisuko muteba amangana ya boronge ngatiete gusike goteba egeko gereke nyureke gya Kenyambi na igure bune community ebwate chinguru ya tebire yo kenyene rirorio omongino yororo yo morochega ryoria atakeire kong'entwa kwe ekera akue amanye koenigwa enyombenke nekina chiekemira mokoenia omogaka ase enyombenke omong'ino ore moyo igo gwichimiri sio omong'ino natakeire gokukwanza amanye koenigwa enyomba eyende egiakabire togosaba abagaka bomubwate abakungu bwetani oyo mobe batatu kamuranche mwase gotutukania abana baino buna chibwichi arikiru mwanya getinga abantu abami totogokwana abonjari na gusiga ito yonse ngima abantu amubwate abakungu bwetani oyo batatu mutagoikaransa mweresa abana baino buyangi gekokorekana nande yanto kyogo kumiga abonjari efamily yega yomugaga Kenanda kumbe Kenanda tachieta gokora nyangi nabangi nabaye nyo bakore nyangi tange yenteke njatoro geteka no bakote nyangi nere tigane nigunere bono mongino yo monene akogende kanisa ya Catholic omongino moka akogende kanisa ya Catholic lakini no koibora kure abana baro basore chidini chinde ne chinde abangi na abantu tware gosaba omorembobe ekyagere nyombe nke bare mire kapuri engoro yare miru enyombe nere buna togokwana boni ge batayete ko chakara bukore membera yabo ebagane temufata omosasiro tubyayigo namukatikista bonsi baichororo bakora amasabo basiara amati yegesyo yana abantu abatutukaine chinyomba erigero semba konye kebaye Burundi igo togosabaga nasabire twakwanire no mosibidio gesonso station no siasi twakwana nere buna nonde sekenyoleke gokwana ne family ye ne community community ya tebire ereka akoye ekyagera abantu abandi kakiki twanyomire ega twanyomira abakungu abandi osera bunante ochago nyoro omukungu omukoko ngeni ngumuragereri bunandega omukungu omonenere bwakoite getinga monere kamuranje nabasabira abantu baminto morega nabasabira amaya mwensi mokoro mochango muya mokore imire biya erigera gaiga tukarasoro shoboina erigera toeni twasabire fata iche takore misengiya omugako yasarira ararira abana baye buya inyombe nene amone inyombe nke yonsi abagenke amogende kando mochibuta bwatinguru kine kyoncho ko ta komandiga OCS kurese tabwatinguru kine kyonsi lakini mune community ya tebire nere ko enyo mugaka biyamo ari moseni gwena biyamono Marietha ni ganguru kwa Julius Oyaro ikene kike nyoro gianka Yes. mogako yo sirete no motureti orenge No munyakenyoro bono. Jero munyakenyoreke. Okay. No nyani nche na kore gasi no mogako ya matuka manga ataracha gusira. Igana ina aba matuka manga bune chairman yekerasta kia Kenyambi nyumba 10. Ngaki yabaire ntambe mogako yokorere gasi nyinge na ndengia twanya kororo bubuaye. Wona kare ya yete gacha toko iwe reporting mo mogako yo sirire. Alitwa yete ko kuminga ki abana abaimoka bagatebyo mogaka ngatorikire wheel ewheel ina yaretira mangana ewheel yareta mangana makongu bachire gutaka kurangirigu na bagambe baikaranse tuigwa ngaki mbaiguana abakogenda kero kinde bakogenda boka mbaiguana baiguana nire ise bali kubuna mali aba asumugaka kabegeta mali na inde buno mogaka gocha kwanigwa baiguana nire ngaki ya ikaba chore committee ga tore amo twensi bagateba bono mubire gocha kurusikitu kokete ni gwiti kokete ainde bagaika katika bire nende bagaitana bakaburukana ainde bakarangeriwa ko barangeretigwe bagaikaransa bagatebigwa mangana batebetigo bagayaitaba lakini egento nkerekemo bakubura ni ngoranga ki umugako yo karengo munyakero karengo umunyakenyoro bwekenyoro kirikia moino ngaki nainde moko moreta mwamesoko ga umugambi bwekenyoro gya Kenyambi ache gotinde kumwamesoko ii swali elio yasinyire lichibu ndiyo Lakini abu no mugaka. Ndoje kwa mere chimbu ja ne sukuru. Ngakibone ngane yere gabo. Na ndokora kwa nkuru kibuno munyakenyoro. Korengana ne kemira. Yes. Kia bakoro kurukare. Omuntu chiro mochie
mukungu okabire gabwendete gotwara masikani asiko mukungu orio monene anyoro naende tamochechere inchirende bono mukungu oyo mokega achira arende anyorere ng'a mukungu omonene bagorire ogore mono omogaka oyo orenga mogaka oyo ororire tiga moimoki moire ari mobeko kanga ogasigete omong'ina oyo sana ekiagera nere bakorete egasi komo na omogaka oyo bakagora oboremo abwo ase amenyete bono lakini ayo nstakieti konyaigwa nkebuna ndoche ase ekemira kia omogusi obomaene buna kere naende korukare omong'ina omonene kare moyo nonye baetanire na omogaka ogakare sobo omogaka ise gosira iga akorigigwa agende oyigwe aretwe aenigwe ase enyomba ya omong'ina omonene eki na ekemira ekero twagete koigwa ng'a omobere oikire ka naende kanye ekemira nkero gie pario permit kie wili yarigetwe ase eng'encho amura bari babwate obomaene ng'a ntobwate obomaene ng'a mogaka nakwanete yare koba buya baimoke saa 12 bamanye koimoka bachi korusia omobere boka monto onde atayo mwamate naende baripitire egento keri bakorete bari boka bakarikia omogaka naende bagekorire bo eyi bono etari buya ekenyoro ekero keigwete amang'ana ayo giakanete ng'aki twanyorire ase abana babwate obokabara bare ntokobanchera bakora obokabara paka omobere oyo oche gosoka oenigwe egento eke giakorekana rero mwarorire ng'a obo na obokabara bwakorire kanga obo batiga toche mogaso omobere osoki gutwensi tonyoroche tomanye kero omogaka asabeirwe aria tomanye gocha ng'ora ng'aki bagotang'ana boka bachi gosokia omobere oche gotoka nka obo na oboibi bwakorekanete korukare ebi na ebirengereri bia abana kenyoro nabo giaete tigo ekero twaigete oo togakumia ekero omobere ochire tokagete ng'a nkuya ndatorerende toigwa amang'ana ase aikire gose omobere nkoenigwa ore naende ng'ai okoeniwa ebinto na ebinge abana aba batakwana ng'a ng'ai omobere gochi koenigwa ekero kio batobisete bagateba ntwaigwana tokabuga ng'aki mbamanyete ekemira buna bakwana omura omwabo nara nere takwaneti mono agakira ng'aki kobaigwananire tiga torakirake obomaene ase bore boronge pi omwana oria echiete goteba ng'a ngochi are korusia omobere abana bamwabo bataiyo eri nere rikosa akorete rigotworokia ase ekenyoro eke ng'aki nonya negwiri eye yabwate nguru naende yarenga oo eki nchina kina kiaba kino abanyakenyoro bakwanete igoro ng'a nonya negwiri akoregana ng'ate kaiyo machi korusia omobere mapema koreta aria obokabara abana bakora Dumose nyiwere me ekinyambi ekenyoro kiabo omwanda bugia kumugwodo twabere no moichana buna abanyakenyoro ase enseme yemo yokonyora bakomwe kenyora tutari gokonywa n'abagambi tukaberete ng'a tubwate abagambi bagotokonya twanyorire ng'a omo chairman ikine rogocha gotokonya ribago abagambi bagotokonya bakoria obosara ne government turi no moichano ogotasike ekemia kia omogusi buna twakinyi no tora abasinini ntomaete ng'aki omogusi nabwate ekegusi kiaye yani etokung'a ekemira bono nturi no ogokumi okonene abantu betokenya engima abantu betokenya engima konyora amakuru buno base ekenyoro arafu tumanye godurumiwa n'abantu abwente gotokonya bono buna boniga abanyakenyoro barabo nsipi badimandi omo chief area achiche gotatwa amang'ana aya omanyire gotong'entera ria ase enseme emong'a ntobwachi omo assistant chief etokobora ababisis county commissioner and DO kakimotokonya omo assistant chief otokonya ase ekenyoro eke gwasaba omo chief akororoge esabokesi ning'ao omo assistant chief oro omokonya akore esabokesi ning'ao bono ogo totoraebu oyo ita tatisibwae togokorerwa ebi ng'akwaga gocha gokwanera abananchi amang'ana bagokwana haigwerete familia yemo asa twakanire buna abananchi taribo tata ekero asirete togacha chinyomba ibere togacha amo buna abamura bae abwate abamura 6 togaikaransa amo chinyomba chionsi batatu enyomba ene torabamura batatu neri ande batatu enyomba endi ene batatu togachata amo topange ng'aki omogaka tata agoroki akoenigwa tukaba ng'a ntwamba kwamererania bagoteba ng'a tata ng'a narigete egwiri tokomoria egwiri kae mwarigete ntwarengo enyomba ene ntwarengo togateba ng'a ntwaroche buna ekero are gokwana togansa kominana ekero twaminana tokarua togateba bono gento eke tokonya kominana ntwe na abana abatata mbaro
waraikaransa batata ng'aki ase ekemira kia omogusi osekere omongi na omonene are moyo mwakanyana kere achire ng'aki akoenigwa tukabanga ntwamba kong'usanana tukarua tugakora ki naende tugacha amo tugateba bono ebinto mari aye nare abwate tukagenda ase omogambi tukagenda tukarikerana kera twarikerana magana ya mari aye tugakora bachire baonchore bata ng'a agreement twarigeto ng'a neyo omobere ng'aki ogochikwaenigwa yere oborimo tukarua tugakora ki tukabateba bono ase yaikeire igo tokoerania ase egiraundi aria start are goko aiboreretu abanainchi bakora ki batagwayane tongerese ngigikaba kurwa abwo ng'aki yani ng'aki yanyarekanete mpaka tatumina akaire na mocheri bono kitogendete gopanga amatanga yes ng'aki tata ochikoenigwa egaketa ekayo omwaero te final touches eketo chikorobere ng'aki omwaka achakoretwa achakoenigwa enyomba eria ende ekabwata ekanga gocha ekere yanga gocha bakabwata bakagenda mambi tokirete tukonyora ng'a togwakire esimi korunga ng'a omobere ochire moino warusia omobere mocheri baretire bachakoenia naende ninto tobwate epario permit igo inde barusite omobere oino igoro epario permit nkai barusite kiagene ni muyibwate bono ntomanyeti bachiete bakaiwa omobere kore mocheri keitata igo bakaiwa omobere bire epario permit bakanyoreta igo ng'u abasikari no barenge kare omobere oyo koyu ntomatie ase omobere nimbo basikari mbarengo gatigana ambulance yarochikaineria bwate omobere oyo bono ande ng'omorenete mocheri eserikali bono yandobete gochia omobere oyo ekaira mocheri igo mwachete muga complain ng'a tekonyarekana wa tango Dominic Machuki Kenanda mumuro karenga injo mumuro moke Kenanda nyombene nayo mokogoti ngire sangu ng'aki ino mubwate pario permit original na ereye ndojiga erikire paka chitariki the Republic of Kenya ono teke tongereze permit yeni no mubwate ng'aki kunyarikana enyombe yende mogoteba ekwenda nyagitari mochari yaegwo omobere eiche gotindeka etabwatie pario permit kwese mukayena nete njira gete twana netie pario permit ege tokana konye process yose tokonyewa ndwarenga mono mumuro bw'enyombende mumuro monene okay ekere tokwamerera ntwarige tukwamerania ari nyangena oya abwate getambulize kyo mugaka na ntuntu bwati kende kamoteine gento tokara bono ogochore kamo oyo kuissue chi pario permit ai toga de pario permit vai to de kebanda no ya de pario permit jiga moteine pario permit te oya te ne kebanda agataka bionse oria atenda gani mugwane mumanya gocha tukandoka kwana agataba bono tigara ne kwende iyo nje tigata ne kebanda ngawe pario permit na nyagete bicha nkorenge sokora ngeli kwanda limanyete akore biche ageta chita scan na je kore ngine ra chita scan akarusiri omobere oli mocheri kosa kore ngeli kwa kwenda mocheri mburu ogwente ko produce permit ire physical original mo chama nalika kwa na gento gete ndagwa ta information nekere bachieto ebachiete bakangaina barimuna olitwabe getene no omobere mocheri anyorwake nchirare gocha atate tonyagocha tonyagosokimo omobere nabo bakarete bagasokia omobere I think igomba bwate ata documents pake photocopy ye permit ekebe ebicha bagete wa gango ndebeka ke mtongoku yo Kenanda ninja monene yo musika monene nyombenene okugani kwa ino ngurukio ko bona okugani ndimono twata gete tata lendi nonyi ba mbarenga mbamenyete kamenyete nyombenke mbaite ni na mama ta mosere ti kuruwega go siba itana ngende nyombe tata kuna bamenyete nonyo menyete abumbara muna mama mbaitaini bono ya ikire taika yo mwiso tate muna chagite kurwara tata bono gocha goika no kamenyete nyombe nganere kumurenda tata bado ga achitake ngara gaswaka nyumba kaya achaka gwerugera bono kya chaka kweruga tata orwalire oikire osirire bono ntu itwategete tata
indi kuringana mune kemira kia bakaka bakanse bakakwana togotaka tata kwenu bakaka bagateba tata tiga ni nyumba nene esenge jo mumino ya moyare tata takweti ne togatema makaro rende nkiara atinde kerwe nyumba eri ni mamuri moya takweti mune abana ekemira gegoteba bakaka baikaranse bagaiti kero kende gotatigo kwa ni umubire kende ngere moko buna une family kieke mukari ko buneke asa Maria tata igi umaite utokumanya kento nkero ranyore mukari ko buna gusina kagajite nyumba gete chikarase gete chikaro sangiru chi milioni enyumba nera asa Maria aratigate maega enti twatagete mungino yanyore getari ekere twagenda tukachiko ikakwanira ng'aneyu tukanda tukakwana twakora bagasaini baganchirana ng'angu mama nkonyora ari getari korwaroro bakamenya teguba sainise bona igoro ye mugondo oyirende bakaisaini bakora bona baimukire baontoire bintu mangana bagoteba ng'enchi saini chiabegetu ng'atu itabete na baitabete ng'ata chikwani gumoini Ngobono batete ko baunirire bune nyumba nene. Bone batete batunirire. Bana bagutochaya ngantuna bataka na machara nyumba yebi arite mama macharuka na machara le nyumba taro chikende ngabaria bangaini babategeire baire bintu byonse. Wa. Anda kwa no